Маршалла ду шуьга, лераме махкахой, тилхьовсархой. Вай тахана цхьаьнакхетта «Хаарийн бӀов» цӀе йолчу программехь. Гуттар санна самукъадаларца тӀеоьцу вай хӀокху программин декъашхой. Марша догӀийла шу. Вай проектан бакъонаш йовзийта лаьа. Тахана вай цхьаьнакхетарехь юттур ю шатайпа бӀов. Хаарийн бӀов. Ловзар шина тобанна хьалха хӀиттор ду вай къоман исторех а, литературех, маттах доьзна хаттарш. ХӀора тобанна шен рогӀехь проектан тайп-тайпанчу декъехь цхьацца хаттар лур ду. Цунна жоп дала луш ерг 1 минот хан хир ю. Йиллина хан чекхъялале жоп кийча хилахь, тобан куьйгалхочо шен стоьла тӀера чиркх латор бу. Цу тобан хан чекхъяьллачул тӀаьхьа рагӀ шолгӀачу тобанна кхочу. Нийса жоп деллачунна тобанна бакъо хир ю тӀулг билла. Нийса жоьпаш даларе терра вайна гур ду, муьлххачу тобанна бӀов лекха хир ю. Ткъа бӀов юттуш тӀулг билла тобано билгалваьккхина пхьар ву. ТӀаьххьара шина а тобано, тоьллачо а, эшначо а, шайна бакъо йоккхур ю цӀурко тӀулг билла вай нохчийн яздархойн байт ешарца. БӀов юттуш билгалдаьккхина ворхӀ дакъа ду: истори, литература, фольклор, кицанаш, хӀетал-металш, нохчийн мотт, гӀиллакх, оьздангалла. Билгалдаккха лаьа, оцу ворхӀ декъехь цхьадолу хеттарш видеосуьртаца хир ду. Цу ворхӀ декъехь долу шайн хаарш гойтур ду вай тобан декъашхоша. Ткъа цара лур долчу жоьпамах хадор бу вай проектан лерамечу тергамхоша. Нохчийн Республикан халкъ яздархо, Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу орденан кавалер, «Хаарийн бӀов» проектан бухбиллархо, «Хаарийн бӀов» проектан сийлахь президент Ахьмадов Муса. Нохчийн Республикан оргжурналан коьрта редактор, публицист Алиева Зарина. Тахана дакъалоцуш хир ю Нажи-Юрт кӀоштан Бен-Веданара юккъера дешаран школан дешархой. Иштта Соьлжа-ГӀалин 28-гӀа номер йолчу юккъера дешаран школан дешархой а. Вай къовсам дӀаболабалале тергамхошка дош лур ду вай, шайна хетарг олуш, вай къоначу дешархошка дог-ойла тоеш. ТӀаккха дош до хьоьга, лераме Ахьмадов Муса. Баркалла, ламанча йолчу иллешкахь дукха йийцинчу Нажи-Юьртара мехкарий, цхьа кӀант ву веана, марша догӀийла шу. Иштта вай Соьлжа-ГӀалин, вай коьртачу шахьарера, 28 лоьмар йолчу ишколера дешархой бу, шу а марша догӀийла. Тхо тешна ду, аша дика кечам а бина, шуна нохчийн мотт дукха а беза. И нохчийн мотт безна ца Ӏаш, аш Ӏаморг а хилар, и шайн хаарш тӀаьхьа тӀекхуьуш тӀаьхьенна аш дӀалург хиларх тешарца, вай цхьаьнакхетар дӀадолор ду-кх хӀинца. Зарина, цо олахь. Дош хьоьга ду-кх тӀаккха, Зарина. Дела реза хуьлда. Массаьрга а шуьга марша догӀийла ала лаьа суна. ХӀоккхехь вай вовшахкхетта, вай цхьа гергара нах ду, нохчийн меттан гонахара, гергара уьйр йолу нах ду, цундела цхьа ийза а ца луш, тахана шу къовсаме даьхкина ду, шайн хаарш гайта, цундела тахана шуьга ладогӀа, шуна нохчийн мотт, нохчийн истори, нохчийн культура мел йовза вай тахана, вай телехьовсархой, вай царна дӀагойтур ду-кх иза. Шу Дала аьтту бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Дела реза хуьлда шу шинна. ТӀаккха вай тобанан куьйгалхошка доцца шайн тобанах лаьцна довзуьйтуш дош лур ду. ТӀаккха хӀинца сайн аьрру агӀо йолчу дуьххьарлерчу тобане дош лур ду-кх вай, куьйгалхочуьнга. Хьала а гӀаттий, тӀаккха шаьш довзийтал. Со тобанан тхьамда ю, тобанан цӀе Ӏилманан хӀорд ю. Ӏилман хӀорд. ХӀинца ас бовзийтар бу сайн тобанан декъашхой. Суна аьтту агӀор Ӏаш Макаева Хьава ю, цунна дехьа Ӏаш Яхеев Халид ву, и пхьар а ву. Суна аьрру агӀо Ӏаш Буштуров Адам ву, цунна дехьа Ӏаш Аев Джабраил ву. Марша догӀийла. Тхан тобанан кхайкхам иштта бу. БӀаьсте йогӀу Ӏалам хаздеш, кхочу юрта йолий тӀех, ирсе ойла дегнаш цӀандеш, шовда хуьлий Ӏена тӀех. БӀаьстено хаздинчу дуьненах терра, нохчийн мотт бийцарца хазделла тхан дахар. Хьай, молодец. Хьай, хьай, хьай. Дог-ойла гӀиттош кхайкхам бу, буй? Бу. Дика ду. Иштта шолгӀачу тобане ду дош. Тхо Нажи-Юрт кӀоштара Беной Веданарчу юкъарчу школан исслгӀа классера дешархой ду. Со тобанан тхьамда Зунибаева Самира ю. Суна аьтту агӀор йистехь хиъна Ӏаш Данаева Иман ю, цунна юххехь хиъна Ӏаш Хатаева Самира. Суна аьрру агӀор йистехь хиъна Ӏаш тхан пхьар Абругов Мухьаммад ву, цунна юххехь Адамова Инжил ю. Тхан тобанан цӀе иштта ю: «Ирсе кхане». Тхан кхайкхам: хӀусамна тилла вай Ӏилман тхов, ирсо ша доьллур ду кханенга ков. ХӀай, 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 хӀай. Хьалхарчу тобане хаттар дийр ду вай хӀара къовсам дӀаболабалале. Шун бевзаш болчу дикачу нахах цхьа дийцар дуьйцур дарий аша? Дикачу стагех лаьцна тхан Макаева Хьавас дуьйцур ду. Дика ду, Хьава, тӀаккха. Ас хӀинца шуна вовзуьйтур ву даржо бахамо ца Ӏехош, шен къоман бакъ волу кӀант, ша хиларх дозалла деш, ден-буьйсий ца къастош, нахана орцах миччахенахь вала кийча волу тхан ламанан кӀант, Ахмадов СаӀидан кӀант Шахид. Иза вина 1949-чу шарахь, майхь, Бенахь. Нохчийн меттан хьехархочун доьзалехь кхиъна ву Шахид. Школа чекхъяьккхина, ша кхиам школа чекхъяьккхина ваьллачул тӀаьхьа Ставрополе иза университете, луьран университете деша вахара. Эццара ша цӀа веанчу хенахь дуьххьара къинхьегаман некъ цо гӀалара больницехь болийра. ГӀалара больницехь цо болийра, эццехь и болх беш волуш, вай къоман тӀе, вай махкан тӀе тӀом биъна, тӀом лаьттачу хенахь, цо лазийначу нахана шен къахьегар а ца гуш, цо гӀо дина, ден-буьйсий доцуш цо больничкахь эцу нахана гӀо деш, иштта билгалваьллера иза. Вай дуьххьарлера паччахьо Ахьмад-Хьаьжа Кадыровс билгалваьккхира иза могашалла Ӏалашъяран министр аьлла. Иза 2003-чу шарахь. Ша министр хӀоттийначу хенахь Ахмадов Шахид дийхира паччахьега, шен нахана гӀо дан Ӏемина и ши куьг дарже кхечу агӀо дерзан ма кхоьру ша аьлла. Ша министр балхарца шега луьйре болх байтахьара аьлла. Министр ша хоьттича, вай махкана хазалла ечу хенахь цхьана юьстах а ваьлла Ӏийна вац иза. Цо шега далуш долу гӀо дира, дакъа лецара цо нахана хиш далош, некъаш доьхкуш, цӀийнош деш. Иштта 4 шо даьллачул тӀаьхьа иза вице-премьер хӀоттийра. Цул тӀаьхьа вайна 2020-чу шарахь коронавирус аьлла ун вайна даьржинчу хенахь, вайх кхеттачу хенахь, цо вай паччахьега дехар дира, вай махкана тӀе, вай къомана тӀе хало йиъначу хенахь, царна тӀе бала Ӏоттабелча, шен юьстах а ваьлла Ӏа ца лаар, ша и дарба дечо, ша и дарбане, эцу шайн къоман хир долчу эцу больнице ша болх бан хӀоттавахьара аьлла. ХӀинца вай карарчу хенахьа Гуьмсехь коьрта лор ву иза. И санна болу лоьраш Дала латтабойла вайна. Дика ду, иштта шолгӀачу тобан куьйгалхочуьнга тӀаккха иштта дош луш, шайна вовзаш волчу цхьана дикачу стагах дийцар дуьйцуьйтур ду-кх вай. Дикачу стагах лаьцна дийцар дийца со хьожур ю. Мегар ду. Шайх лаьцна дийца хьакъ долуш, Нажи-Юрт кӀоштахь, иштта Беной Веданахь дуккха а бу дика нах. Царех цхьаъ ву шен дарбанечу куьйгашца тхан юьртахь, кӀоштахь, иштта вай республикехь везаш, вевзаш волу дика лор Наурбаев Мусхьаб. Мусхьаб вина-кхиъна ву Нажи-Юрт кӀошт Беной Веданахь, Цо кхиам чекхъяьккхина лоьрийн училище, цул тӀаьхьа университет, ординатура, аспирантура, язйина кандидатский диссертаци. Карарчу хенахь Соьлжа-ГӀаларчу лоьмар цхьаъ йолчу больницехь хирургический отделенин заведующий ву Мусхьаб. Цхьаъ цамгаро лаьцна я гатфелла хьаьвзича тхан юьртахь, цунна дарба лаха араволу иза. Оха чӀогӀа дозалла до цунах. Тхан юьртахь цхьаъ цамгаро лаьцна я гатфелла хьаьвзича, цунна вала ва санна хьийзаш дарба лаха араволу иза. Оха чӀогӀа дозалла до Мусхьабах. Иштта дуьнен чу вайна ун даьржинчу заманахь иштта лоьраш хилар доккха хӀума ду вайна. АллахӀ Дала могуш-маьрша дукха вахавойла хьо тхуна. Амин, амин. Дела реза хила, хаза дийци. Шуна Дела реза хила, шина а тобано лоьрех лаьцна дийци хьакхара, хӀунда аьлча вайна хӀинца тӀаьхьарчу хенахь хӀара вайна тӀебеана болу хӀара бала, хӀара ун, хӀара лазарш кху юкъахь ги вайна, лоьраш мел, церан турпалалла, церан сийлалла, цара мел нахана гӀо дина, цундела церан цӀе яхар доккха хӀума ду, шуна Дела реза хила, шина а тобано лоьрех лаьцна аша дийцарна. Дела реза хила, хаза дош эли. Шинне тобане хаттар а деш, вай къовсам дӀаболор бу, вай дуьххьарлера къовсам дакъа исторех хир долуш ду. ТӀаккха хьалхарчу тобане хоттур ду вай. ХӀун тайпа хӀолламаш карабо Нохчийчохь ламанца йолчу ярташкахь? ЦӀераш яха церан, уьш йолчу меттиге а. Цхьа минот хан ю шун. Жоп кийча дуй? ТӀаккха? Оцу хаттарна жоп Джабраила лур ду. Тхан лаьмнашкахь хӀолламаш, масала, уьш бӀаьвнаш ю. БӀаьвнаш уьш оцунах. Хьалха, 17-гӀа бӀешерашкахь нохчийн къомо еш, деш цӀенош хилла. Царах бӀаьвнаш олу. Масала, бӀаьвнаш хуьлу кхаа тайпане. Латта тӀехь еш, и латта кӀелахь еш, малх кеш бохуш еш хуьлу. Кхин а 17-гӀа бӀешерашкахь бахьанехь, цу хенахь бусалба дин тӀелаьцна дацара вай къомо. И тӀе ца лацарна бахьанехь языческий храмаш еш хилла цу хенахь. ТӀаккха, масала, и бӀаьвнаш еш хилла Хасав-Юртехь, Закан-Юртехь, Аргунехь, Ирзи-Юртехь еш хилла уьш. Ирзи-Юртехь, масала, дейтта тайпа дара, 16 бӀаьвнаш лардеш лелош, хьалакхуьуш цигахь Ӏаш хилла уьш. ТӀом болуш хенахь а церан лекхахь тархаш тӀехь еш хилла и бӀаьвнаш. И тархаш тӀехь еш айъелла меттигашкахь, ира тӀулгаш долчигахь и эскар тӀе ца далийта, еш хилла цара и бӀаьвнаш. Цига тӀехь иштта бӀаьвнаш тӀехь тхан чекхдолу жоп. Нийса боху, бӀаьвнаш еш хилла. Ну, бӀаьвнаш еш йолчу меттиге Хасав-Юртехь, Закан-Юртехь, цигахь бӀаьвнаш ма яц. БӀаьвнаш ламанца ю. Итум-Кхаьлла районехь ю, МӀайстахь ю, Мелхистахь ю. Ахьа нийса боху, и еш йолу бӀаьвнаш лаьтта тӀехь еш хилла, лаьтта бухахь еш. И хӀолламаш, исторический хӀолламаш, дукхахдерш, уьш доьзна ду нохчийн Ӏер-дахарца, и тӀеман хьелашна лерина еш хилла и бӀаьвнаш. Хадара бӀаьвнаш хилла, чохь Ӏаш йолу бӀаьвнаш хилла, йо бӀаьвнаш йоцуш цӀенош хилла, ша тайпана цӀенош, тоьланаш хилла, кешнаш хилла, маьлхан кешнаш олуш ду, тӀулгех деш. Уьш дукхахдерш Мелхистахь ду, МӀайстахь ду, Мелхистахь ду. Цундела и вай исторический хӀолламаш волу меттигаш ю, уьш нийса ца йийцина ахь, и бӀаьвнаш нийса дийцина ахь. Так. Шух дагавогӀу со. Ах жоп нийса ду церан. Ах жоп нийса ду тӀаккха. Иштта вай царна бакъо ло я ца ло и тӀулг билла? Шуна муха хета? Делахьара, къовсам дӀаболуш хилча, тӀулг билла бакъо лур ю вай. Дикка Ӏамо еза шайна дӀаде. ХӀетахьлера и шуна елла йолу раздел юй? 16-гӀа, 14-гӀа дакъа дара шуна Ӏамо делла. Иштта делахь, тӀулг билла бакъо вай царна. Мегар ду, Ӏере тӀулг биллийтур бу-кх вай тӀаккха. Иштта вай шолгӀачу тобане дийр ду хаттар. 18-чу бӀешарахь нохчий ламанца а, аренца а бехаш хилла. ХӀун башхалла хилла хӀетахьлерчу нохчийн ламан ярташний, арен ярташний юкъахь? ЦӀе яха хӀетахьлерчу арен, ламанийн яртийн. Цхьа минот хан ю шуна. Цхьа минот хан чекхъели, тӀаккха жоп кийчадуй вай? Цу хаттарна жоп лур ду Адамова Инжилс. Ламанца Ӏер-дахар дика хилла аренчу хьаьжча, хӀунда аьлча ламанца болчарна мостагӀашна тӀебаха халахуш хилла. Ламанан ярташ ю Эгикхал, Эрзи, Закан-Юрт. Закан-Юрт. Кхуза аренца ма ю. Шу ма чӀогӀа Закан-Юрт. Ламанца ю. Гонта хьийзаш ду. Ламан ярташ ю. Маьлхиста, Майст, ШуьйтӀа, Коьрамбен. Дика ду, арен цӀераш яхал тӀаккха. Арен ярташкахь. Закан-Юрт, Буммат. Нохчийчохь йолу арен яртийн цӀераш яха? Кади-Юрт. Ламан ярташ, ламан ярташ ю, арен ярташ ю. ХӀун башхалла ю царна юккъахь? Цу шиннехь йоккха юрт муьлха хилла, аренцарг ю я ламанцарг? ХӀума кхиор аренгахь атта хилла. Аренгахь атта хилла. Атта. Ӏер-дахар. Ӏер-дахар аренгахь атта хилла. Бахьана хӀун ду? Латта меттиг хилар. ХӀума ерзо. ХӀума кхиор. Латта дика долуш. ТӀаккха Мусас хаттар делира-кх, йоккха ерш муьлханаш хилла? Царах яккхий муьлханаш ю, аренца ерш ю я ламан ерш? Аренца ерш. Нийса боху. ХӀокху шина а тобано чӀогӀа истори хаттар ледара кечам бина. Юха а хаа ду шуна, шаьш бехаш болу мохк муха бу, хӀун мохк бу иза, шуна истори евзачийн бен хуур дац, Ӏама е, еша, кхаьрга а хӀинца вай тӀулг билла бакъо ло, амма жоп ах дара. Жоп ах дара, кхочуш дацара. Кхочуш. Дика хир ду. ТӀулг билла бакъо ю. Пхьере. Вало. ТӀулг биллуьйту кхай. ШолгӀа дакъа литература декъехь хир ду вай. Литературин декъехь вайга даийтина видео хаттар ду. И хаттар даийтинарг ву нохчийн меттан институтан куьйгалхо Умхаев Хьамзат. Маршалла ду шуьга, хьомсара бераш. Сан хаттар хир ду Мамакаев Мухьаммад кхоллараллех лаьцна. Мамакаев Мухьаммада язйина маса роман евза шуна? Оцу романашкахь дуьйцуш дерг хӀун ду? Оцу романан коьрта турпалхой муьлш бу? Дала аьтто бойла шун. Цхьа минот хан ю шуна. 1 минот хан хили шуна, 1 минот хан. ТӀаккха жоп кийча дуй вай? Цу хаттаран жоп Адамс лур ду. Дика ду, Адам. Мамакаев Мухьаммада язйина романаш ю «Зеламха», «Революцин мурд» цӀе йолуш. «Зеламха» боху роман юкъахь Мамакаев Мухьаммада дуьйцу вай Харачойн Зеламха лаьцна. Цу тӀехь Зеламха обаргашах дӀа а кхаьттина, лаьмнашкахь лелаш муха хилла, хӀунда хилла бохуш, Мамакаев Мухьаммада дуьйцу. А вукху важа роман муьлха яра цуьнан цӀе? «Революцин мурд», цу тӀехь Мамакаев Мухьаммада дуьйцу вай СССР йолчу хенашкахь революци еш декъахой лаьцна дуьйцу цо. Декъашхо мила ву и? Коьрта турпалхо мила ву цига? Иза-м ца ешйира. Ца ешна. «Революцин мурд» ца еш. Турпалхо хаа ма веза. Коьртаниг хоттуш ву. Коьрта турпалхо, шуна хаьа, «Революцин мурд»? «Революцин мурд» цӀе йолчу роман коьрта турпалхо ву Асланбек Шарипов. Шарипов Асланбек, хьанна ца вайза. Илли ма дара вай? Дара, илли дара. Хьажал, Шарипов Асланбек, ахь элира-кх СССР йолчу хенахь революцин декъашхо хилла. СССР иза хилла а ца хилла. ХӀа, СССР цу хенахь хилла а ца хилла, революцин декъашхо хиларал совнаха иза вай сийлахь турпалхо ву, вай цунна хӀоттийна хӀоллам бу Нохчийчохь. Иза вуьшта цо дуккха а нохчийн фольклорехь дуккха къа а хьегна, иллеш дӀаяздина. Иза вай вовзавеш а ву, хӀунда аьлча иза дӀаволучу хенахь 24 шо хилла, цо дуккха тӀамехь хаза нехан санна турпалалла а гайтина, кхуза баьхкина деникинский отряд эшош, тӀемашкахь дакъа а лаьцна, цундела и ца вовза чӀогӀа эхь ду. Хьалхара оха шуна жимма а хӀинца вай мур дӀаболуш болу дела, шуьга тӀулг биллийтинехь а, хӀокху хаттарна шуна аша жоп делла аьлла ас ца лору. Ши роман цӀе нийса яьккхина цара. ЦӀе нийса яккхарх. Цхьа роман йовза царна, важа ца йовза. Важа и роман а ца йовза царна, Муса, кхоччуш. Гойн обург лелла, кхин хӀун эр дара аша хӀинца? И цхьа обург хилла ма ца Ӏай иза, Зеламхах лаьцна хӀун хаьа шуна, хӀун девза? Дийцал. Харачой Зеламха цо, Хорачара Зеламха. Хорачара Зеламха цо хьал долчу нахегара хӀума хьайоккхуш миска нахана дӀалуш хилла цо, и юрта аравала бахьана, цхьа таг вина аьлла, цо цхьа таг вина аьлла, иштта ши юртахь болчу нахана зе ца хилийта, ша ваьлла лелаш хилла. Таг вина аьлла, нахана юртарчу нахана зе ца хилийта араваьлла. ХӀа, и нийса дац. Иза нийса дац. Цунах араваьлла вац. Цо цхьа стаг вина араваьлла вац. Цигахь цхьа шен вешина яло, захало дийцина йолу и зуда кхечарна дӀа а лой, и юха хьайоккху цо. Цу тӀехула и лаца а лоций, чу вуьллу паччахь Ӏедало. Паччахь Ӏедалца болх беш стаг хилла оцу. Цунах висна иза. Ваьлла и дӀаволаволлучу хенахь обарг цул тӀаьхьа. Инарлаш цхьа дуккха а мостагӀий байина цунна. Волучу хенахь стаг вийна араваьлла вац иза. Кечам нийса ца бина, дика ца бина, тӀулг билла бакъо яц. «Ирсе кхане» цӀе йолчу тобане ду хаттар. Мамакаев Мухьаммада поэмийн цӀерашех стенах лаьцна ю уьш аьлла. 1 минот хан ю жоп дала. Дика ду. Мамакаев Мухьаммада язйина ялх поэма. Уьш ю: «Со вина де», «ЦӀий хуьйдина лаьмнаш», «Кемсийн хорх», «Майрачех илли», «ЖаӀунан Ӏожалла», «Непсин безам». «Со вина де», оцу юкъахь дуьйцуш ду, коьрта турпалхочо ша, Мамакаев Мухьаммада ша винчу хенахь, ша да цӀахь воцуш, ша яьккхина хан, чорпа кад кховдо цхьа а ван воцуш. ЦӀий хуьйдина лаьмнаш ю, цуьнан коьрта турпалхо Тайми Бийболат ву. Коьрта турпалхо и халкъ ду оцу юкъахь. Ицу хенахь дуьйцуш ду тӀамехь халкъана хилла долу Ӏазап гойтуш ду оцу юкъахь. Кемсийн хорх. Кемсийн хорх Мамакаев Мухьаммада шен даймехке болу безам гойтуш ду оцу юкъахь. Майрачух илли. Оцу юкъахь дуьйцуш ду набахтехь лаьттина тутмакхех лаьцна ду и, нохчийн къийсам хиллачу хенахь и тутмакхаш набахте чу боьхкина. ЖаӀунан Ӏожалла. ЖаӀунан Ӏожалла боху поэма юкъахь дуьйцуш ду жаӀу шен жа дажо ваханчу хенахь иццехь ткъестоьхна и валар, тӀаккха цуьнан и жа ша шайн тӀаргӀа а Ӏуьйшуш Ӏийна хилар. Непсин безам. Непсин безам и поэмехь дуьйцуш ду, ворхӀ ваша шен йишин бӀов йоьгӀна, цу чохь Ӏаш хуьлура Непс бохуш церан йиша. Цхьа хаза йоӀ. ТӀаккха и везачо и яда еш дуьйцуш ду оцу юкъахь, ядер дуьйцуш. Дика ду, вай тергамхошна муха хета? Цуьнан ца везачо яда йора. Кхара и поэмаш кхарна евзаш хилар, кхара хьаэлла нийса, ялх поэма хилар билгалдаьккхи, поэмийн цӀераш нийса билгалдаьккхи. Поэмех лаьцна доцца ала а эли кхара. Вот, непсин безам аьлча, непса вай хьалха заманахь хилла цхьа шира дийцар тӀехь хӀоттийна поэма ю иза. И ширачу заманахь лела хӀумаш ду цу тӀехь дуьйцуш. Кечам бина кхарна, юха тӀаккха аша кечам бечу хенахь, оцу поэма бохург стихотворный формехь яздина хӀума ю иза, байташкахь яздина. Цундела цу юкъера аша масех могӀа а балош дийцича, дика хир дара. Жоп кхочуш хир дара, дарий? Жоп кхочуш ду аьлла хета суна. Зарина, хьо реза юй? Реза ю. ТӀулг билла бакъо ю. Мегар ду. Вайга юха а видео хаттар даийтина. Фольклор декъехь хир ду и. И даийтинарг ву филологийн Ӏилманийн кандидат Расумов Ваха. Де дика хуьлда шу, бераш. Эвтархой Ахьмадан илли юкъара цхьа хаттар хир дара сан шуьга. Эвтархой Ахьмада гӀалгӀаскхичуьнга дов стенна кховдо? Дика ду. 1 минот хан ю жоп дала. Эвтархо Ахьмада дов кховдадо гӀалгӀаскхичуьнга. ХӀунда кховдадеш ду цо и? Бахьана хӀун хуьлу цунна? Дика ду, 1 минот хан хили, жоп кийча дуй шу? Хаттаран жоп Адамас лур ду. Дика ду, Адам. Эвтархой Ахьмадан илли дӀадоло. Эвтархой Ахьмад шен самукъадаккха кечвелла, шен еза йолу гӀалин гӀизаларх яло араваьлла. Шен самукъа а даьккхина, гӀелла а велла, садаӀа охьавижна наб кхеттера цуьнан. ТӀаккха тӀехволуш хилла гӀалгӀаскхи. И ган а гина, цунна тишам-бехк ца беш, цуьнан юххе охьавижна дӀавижна иза. ДӀавижна Ӏуьллуш Эвтархой Ахьмадана цхьа гӀан гина. Цигахь шен расходин гина цуьнан, эцу гӀалгӀаскхичун говрах уьттуш кхера а елла. Иза Эвтархой Ахьмад къона волуш, ша цхьаннах ца кхоьрура иза, ткъа шен расходин кхера елла ла ца делла цуьнга. Сама а ваьлла, юха Ӏуьллуш волу гӀалгӀаскхи гина цуьнга. ТӀаккха иштта вистхилла иза цуьнга. Ша иштта кхералур варий те, сан говр-м кхераяра хьан, сан расходин-м кхераяра хьан говро, ткъа со кхералур варий те цхьаьнниг шу аьлла. И цул тӀаьхьа дов даьллан, гӀалгӀазкхий хьалаиккхан, иштта Эвтархой Ахьмадо элар, вайша лата веза аьлла. Дика ду, тоьар ду. Дика жоп ду. ТӀаккха вай тергамхоша хӀун олу? Нийса жоп ду. Дика ду, нийса жоп. Цхьацца дуьйцучу хенахь вай дийца Ӏама гӀерташ ма ду, муха дийца. Иза иштта аренца лелаш аьлла, араваьлла хилла иза. Араваьлча цхьана аренга гена, пана махка цхьана дӀавахана ма хилла иза. Ара ма ваьлла, дӀа ма ца вижна. Шен аренаш толлуш дӀа а вахана, гена оцу арахь дӀа набарна тевжина иза, юха цига оцу есачу арахо лелаш волу иштта хӀун ду, мила ду хьажа араваьлла гӀалгӀазкхий тӀе а хӀоттавелла цунна. Цул тӀаьхьа цунна улле дӀатевжина-кх, цуьнан верт шена тӀе а озийна. Юха самаваьлча цо олуш долу дешнаш шуна хиъча дика хир ду. Ахь шена ца бина тешнабехк ша бийр бац хьуна. Ша кхерор варий те ахь, хьалагӀаттал цхьана делахь, гӀалгӀазкхий кӀант алий, и хьалагӀаттавой, вайша лата веза олу цо. Баркалла. ТӀулг тӀе билла бакъо лой вай тӀаккха? ТӀулг билла бакъо елла-кх вай цхьа. ШолгӀачу тобане ду хаттар. Хаттара и дов муха дӀадоьрзу? Церан шинна дов муха дӀадоьрзу? Цхьа минот хан ю шуна. Дика ду, жоп дала бакъо ю шуьца. Жоп хьалур ду. Цу хаттарна жоп лур ду Абругов Мухьаммада. Эвтархойн Ахьмада гӀалгӀазкхий дов дӀадоьрзу, и шиъ таршций чуччхьа кечвеллачу хенахь, гӀалгӀазкхичо мохь туху Эвтархойн Ахьмаде. Хьо махках цӀе йоккхуш, хьо махках цӀе йоккхуш кӀант ву, хьан карахь ка даьлла ша, ахь гӀалгӀазкхий вехь, хьуна тамаш хир бац, или сан ка а даьлла, ас Эвтархойн Ахьмад вехь, цхьана гӀалгӀазкхичо Эвтархойн Ахьмад вийна аьлла, цӀе гӀур ю ахь аьлла. Вай шинна вай юкъахь мила тамаш бан нохчий мехкарий бац, ле гӀазкхий зударий бац, ши ваша хиле, дӀаверзи ваши аьлла, иштта дӀадоьрзу цаьршинна дов. ЦӀе южур ю, хьажал, цо аьлларг дац, ахь ша верах цхьаммо тамаш бийр бац, цецвер, ткъа ша шека яьлла, ша хьо вийци, хьан цӀе южур ю аьлла, и ду цигахь коьртаниг. Юха иштта доттагӀа хилла, ваша хила йиш яц цуьнан бала, доттагӀа хилий дӀасакъаьстакх иштта. ТӀаккха Иза вай къаьмнийн барт гойтуш язйина илли ду иза, къонах и собар долуш хила везар, иза а ду цига коьрта, собар дой иштта вовше барт хуьлий дӀадоьрзу-кх юха. Дика жоп ду. Жоп нийса ду, тӀулг билла бакъо ю. Кицанаш олу дакъа ду рогӀерниг. Вай хӀинца кица далор ду, тӀаккха аша довзийта дезар ду, цуьнан маьӀна тида а дезар ду. ТӀаккха дуьххьарлерчу тобане ду дош, хаттар а. Биъ ког боллушшехь, говра а йолу гал. Цхьа минот хан ю жоп дала. Дика ду, цхьа минот хан хили вай? Жоп кийча дуй вай? Жоп Джабраила лур ду. Дика ду. Биъ ког болу говра гал йолу боху, и кицанан маьӀна тхо иштта хета. Хьо мел чӀогӀа дика валахь, хӀуманна тӀехь гӀалат дала мегаш ду бохург ду иза. цхьа а хилла, ца хууш хилла, тешнабехк хилла хуьлуш ду иштта хӀума. Иза нийса жоп ду, дика эли цо, нийса эли. Хьаьнгара а гӀалат даьлла. Дика ду, тӀаккха бакъо лой вай ТӀулгбила? Бакъо ло. ШолгӀачу тобане ду хаттар. Ирс кхане элира вай? Элирий вай? Ирсе кхане. Дика ду, ирсе кханенга ду тӀаккха хаттар. Къеначу барзо ши уьстагӀ баьхна. ХӀун бохург ду? 1 минот хан ю жоп дала. Жоп кийча дуй вай? Кицан маьӀна даста хьожур ю Адамова Инжила. Эцу кицанийн маьӀнех тхо иштта кхета: воккха мел хиларе терра сов, хьекъал сов хуьлу, дуккха хӀуманаш лайна хиларе терра цуьнан дика хаа, корматалла сов хуьлу. Дукха чӀогӀа, дукха нийса жоп ду-кх иза. Нийса жоп ду. ТӀулгбила бакъо ло-кх вай тӀаккха. ХӀинца вай декъашхой хьовсур бу хӀетал-металш даста. ТӀаккха дуьххьарлерчу тобанех хир ду хаттар. Вай хӀара хӀетал-метал эр ду аша кхочушде. Кечамаш беш сихха хӀума кхалла, таллархоша йотту цӀар тӀехь ижу, цӀера беана хьокхам буьллу хьалха, иштта хохаш масех наьрса. Кхочушде, 1 минот хан ю жоп дала. Хаттарна жоп Джабраила лур ду. Дика ду, Джабраил, жоп лол. Цу хӀетал-металан жоп хир ду гижу. ХӀун ю и гижу? Гижу иза жима йолуш цхьа огурчик ю-кх. Наьрс. Наьрс ю, а? Наьрс. Наьрс. Жима наьрс ю. Нийса эли. Нийса эли. Ижу, гижу, это жима наьрс ю. ТӀулгбила бакъо ло вай? Бакъо ю, бакъо. Дика ду, бакъо ло вай. ШолгӀачу тобанех хир ду хаттар, ирсе кхане цӀе йолчу шолгӀачу тобане. Дика ду, тергамхочуьнга Мусага дӀалур ду вай хӀетал-метал. Нисло хьаьжкӀаш тӀех сов кхарзар. Иштта кхарзар-м оьшуш ду. Нагахь лаахь ца деш ахьар, баккха царах мерза ду бохучунца рифма а йолуш цигахь догӀуш долу дош карадел. Нисло хьаьжкӀаш тӀех сов кхарзар, дуккха кхарзар. Иштта кхарзар-м оьшуш ду. Нагахь лаахь ца деш ахьар, баккха царах мерза. 1 минот хан ю жоп дала. ХьаьжкӀаш дуккха кхерзича хӀун йоккху? Ду бохучунца рифма а еш. Дика ду, жоп кийча дуй вай? Цу хаттарна жоп дала со хьожур ю. И ду аьлла хета суна цу. Нийса ду цу. Иза мерза кхача, мерза аьлча, ахьар дуккха кхарза кхаьрзина, цунах жима иштта бос цунах, боьмаш бос болуш хуьлу иза. Иза тӀе шекар тухий, кечбо иза, хица, юха етташуьрица а кечбо иза. Хьалха вай мерза хӀумаш хуьлуш ца хилла, цундела цунах иштта цхьа бераш Ӏехо а иштта. Цунах беш даьтта дагӀа а хилла, даьтта дуй, лала а дай. Хьели даьтта, цу чу цу а тасий, иза чӀогӀа мангал хьокхуш, хьакхабоьлхуш, шайца хьош, чӀогӀа токхе кхача хилла иза, марха долчу хенахь бууш хилла даьттах. ТӀулг билла бакъо ю, билал ду. ХӀинца вай тобанаш само ян езар ю. Нохчийн меттан бакъонаш йовзарехь хир ду хаттараш. Ткъа хьалхара хаттар видео суьртехь хир ду. И даийтина нохчийн меттан институтан белхалочо Джунайдов Ойба. Де дика хуьлда, хаарий бӀов декъашхой. Салам-маршалла ду шуьга массаьрга а, телехьовсархошка а. ХӀинца сан шуьга хаттар ду. Нохчийн маттан синтаксисера хаттар ду. Шина хӀоттан предложенех лаций дийца, кхоъ масал даладе. Жоп дала 1 минот хан ю. Дуьххьарлерчу тоба. Шина хӀоттама предложенех лаций дийца, кхо масал даладе. 1 минот хан хили вай. Жоп кийча дуй? Ду, Джабраилс лур ду. ХӀоттаман предложенеш ю. Каникулаш чекхъевлла дешархой школе дӀадоьлхуш лелаш ду. 900 аьхке тӀекхочуш ю. Буштуров Адамана нохчийн мотт дика хаьа. Масалш нийса далийна. А хӀунда олу цунах шина хӀоттам сказуемое? Шина хӀоттаман олу цунах, цхьаъ грамматический лар, цхьаъ или сов грамматический лар йолу предложениях, подлежащее и сказуемое. Вот, нийса ду хаза. Шиъ ала. Цигахь шиъ ю-кх ткъа, подлежащее и сказуемое. Цундела шина хӀоттаман. Жоп нийса ду. ШолгӀачу тобане, «Ирсе кхане» цӀе йолчу тобане хир ду хаттар. Цхьана хӀоттама предложение, масал, кхо масал даладе, цунах лаций дийца. Дика ду, минот хан юьзу вай. Жоп кийча дуй? Цу хаттарна жоп лур ду Данаева Иман. Цхьана хӀоттаман предложениех олу шена чохь я сказуемый, я подлежащий бен долчу предложениех. Масала, ваха хьаьжира школе. Хьалайоьттира хаарийн бӀов. Даьхкира хаарийн бӀаьвне. ХӀу? Даьхкира хаарийн бӀаьвне. Масал, нийса ца кхийтира. Иштта предложение. Гуттар сказуемый яло хӀунда гӀерта? Подлежащий цхьаъ ма йоцуш дерг далий? Хаза йоӀ. Гуьйре. Гуьйре цӀеран хила йиш ю. Гуьйре, тӀадам. Гуьйре, бӀаьсте. Буьйса. Ӏа, аьхке. Сатеси. Суьйре. Цхьа хӀоттам бу-кх иза. Ну, ахь далийна долу хаарий бӀов йолуш дахара, цигахь дӀалара тарло иза. Цхьа сказуемое. Цхьа масал. Цхьа масал. Мегар ду, тӀулг билла бакъо лур ю. ТӀулг билла бакъо лур ю тӀаккха. ХӀинцалера дакъа «ГӀиллакх-оьздангалла» олу дакъа хир долуш ду. Кхузахь цхьадолчу дешнийн а, аларийн а маьӀна дан дезар ду вай. Дуьххьарлерчу тобане ду хаттар. Хьаша тӀеэцаран гӀиллакхех лаций дийца, масалш даладе, 1 минот хан ю. 1 минот хан юьзу вай. Жоп кийча дуй? Хаттарна жоп Хьавас лур ду. Вай тӀевеана хьаша, вайга веана волу хьаша, иза баьчче ваккхар, и эцу хьеше беш болу ларам бу. Уггар дика кхаччун балар цуьнан беш болу ларам бу. Мичча хенахь тӀевеача хьаша чӀогӀа лаьррина ву вай дайша. Иза хьалха дуьйна чӀогӀа и лоруш, цуьнан самукъадаккха, цуьнан сий дар ду иза хьаше. Кхачанах хьахийра ахь, кхин хӀун ду хьешан гӀиллакх, кхин хӀун лело деза цуьнца? Уггар тоьллачу метте дӀавижавар. Иза и веана валахь, шега мичча хенахь веана валахь, хьаша даимна веза лоруш хила. Кхача хӀун кечбеш хила хьалха хьаша веача? Кхача хьалхалера заманчохь схьахетарехь, сискал, сискал, хӀетте ветехь чӀе палкаш, галнаш. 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 Жижиг. Жижиг, галнаш. ХӀокхо эли, уггар тоьлла кхача хила беза. Вот. Уггар тоьлла кхача хӀинца ло, хӀинца вай гӀалахь Ӏаш ду, кхечанхьа уьстагӀий дай вай йиш яц, а хьалха заманахьа массеран а чохьа шайн даьхни кхобуш хилар, цундела хьешана леррина уьстагӀ буьйш хилла. И уьстагӀ беран цунна и хьешана хаийта, билгало оцу уьстагӀ хӀора межехь хьалха юьллуш хилла, хьешана шега бина лерам гойтуш. Иштта и хӀума ша дицдан йиш яц вай, амма тахана хӀокху заманлера билгалонашца ахь нийса эли, уггар тоьлла кхача иза хьешан латто дезаш ду. Вай кхин цхьа кица а ду-кх, хьаша веачи хӀусамден пхьор тоделла олуш. ХӀунда аьлча шена хӀусамдас хӀуъу ма ю и чохь а хӀуъу шайна еза. Хьаша веачи уггар дика пхьор кечдан деза, цундела ша кхетар ву и хӀусамда оцу пхьорах, тӀаккха иштта хьешана а хир ду. Юха иза хьаша новкъа ваккхарца муха, хӀун хаьа хьуна? Хьаша дӀавоьдучу хенахь, цуьнан цхьа шен чуьра совгӀат далар, хьашан уггар хазахетарг ду аьлла хета суна иза. Шен елларг хӀума жимма бен яцахь, и шен елларг елла аьлча, хьаша и тӀевеана, и тӀелаьцна хилла волчу оцу хӀусамдена хазахета аьлла хета суна. Ахь ма-аллара, хьалхалера заманчохь массерий шен бежанаш, шен даьхни ма хили, тӀаккха цара даьхни луш хилла. Хьалха заманахь даьхни луш ца хилла, оцу ша бийначу уьстагӀа цхьа дакъа, цхьа меже, цунна таьлсаш чу юьллуш хилла. Ну, нийса эли ахь, совгӀат луш хилла. Юха иза кевлла ара валлалц ца Ӏаш, иза генна дӀакхетош хилла, цунна тӀаьхьа а ваьлла, хӀусамдас хьаша. Кхин жоп вай тӀелаца мегар долуш ду. Цхьа хӀума элира-кх, хьаша цуьнан самукъадаккха хьовсуш хилла, самукъадаккха хӀун деш хилла цара? Хьалхалера заман чохь вай синкъерамаш, хӀинца вай уьш ца бахахь, кхаа дийнахь иштта шен йоӀ едайначу хенахь синкъерам. Ну, синкъерам беш хилла, хьаша лоруш. Нийса ду. ТӀулг билла бакъо ю. ТӀулг билла бакъо ю. Дика ду. Иштта шолгӀачу тобанехь хир ду хаттар. ХьошалгӀа вахча, хӀусамдеца хӀун гӀиллакхаш лело дезаш ду хьешо? 1 минот хан ю жоп дала. Дика ду, 1 минот хан юьзу вай. Цу хаттарна жоп Адамова Инжилас лур ду. Хьо цхьана хьошалла ваханчу хенахь, хьо кхача бо Ӏахиъчу хенахь, яаман инкарло ян мегаш еш ца хилла, ийзалуш ца хилла, хьуна цхьа совгӀат деллачу хенахь, иза хьаэца дезаш хилла. Кхин? Хазахетар, ца хетар ца гӀоьрш. Кхин хӀун дуьйцур дара аша? Ицкертара йоӀе бекаш бан мегаш ца хилла. Церан захало дийца. Захало дийца мегаш ца хилла. Цкъа цига чу вахана хьо церан сискалх кхетта, хьо церан гергара лоруш хилла. Хилла. Хьаша доттагӀа санна лоруш хилла. ХӀинца ала дашна, Ӏарбийн махкахь хьаша чу вахча, хьешийн бакъо ю чуьра йоӀ еха, захало дийца, йоӀе веше делахь, дега делахь, иштта ала бакъо ю цунна. И вай дац. Вай бакъо яц иза. Хьо церан ялтех юучух кхеттий хьо, хьо гергара лоруш ву. Хьо церан чу ваханехь. Цундела цига чуьра йоӀ оцу чу ваханчу кӀентан йиша санна лоруш ю. ДӀахеда церан, захало дийцар йиш яц. Иштта цхьацца бехкамаш бу-кх вай хьешо ларбан безаш. Оцу ша тӀеэцначу хӀусаман сий дан деза цо. Шена дина долу хьошалла гуттар а дагахь латто деза, диц ца деш. Иштта хьаша веача, дага санна и хӀусамда шайн эвлахь нислахь, я цхьанхьа тӀеӀотталахь цхьа гӀо оьшуш, цунна орцахвала кийча хила веза. Иштта хьешана тӀедужуш декхарш ду-кх, хӀусамдена санна. Иштта тӀедуьзна-кх вай и хаттар. ТӀулг билла бакъо лой вай тӀаккха? ТӀулг билла бакъо. Бакъо елла. Вай къовсам чаккхене боьрзуш бу. Дийца а ца дезаш, вайн массарна а гуш ду толам муьлххачу тобано баьккхина. Делахь а вай бӀаьвнаш кхоччуш еттина хир яц, цӀурко тӀулг тӀе ца биллахь. И бакъо хир ю шина а тобанна, шаьш билгалваьккхинчу декъашхочуьнга байт йоьшуьйтуш, цӀурко тӀулг тӀебуьллур бу. ТӀаккха шаьш бинчу кечамах, шаьш динчу жамӀех дош олуш, байт йоьшург билгалвоккхуш, тобанан куьйгалхошка дош лур ду вай. Иштта дош ду хьалхарчу тобане. Байт Халица йоьшур ю. Ахмадов Муса, «Ненан йовлакх». Мохк хьовзийча тӀамо готте, долош къиза охана, шен кхерч ларбан нана гӀетти, тӀедоьлхучу догӀанах. Шен корталлин тӀемаш баржош, мохк дӀахьулбеш шер чу Ӏай, цоьстуш тӀеман бода Ӏаьржа, хьийзи хилла аьрзу кӀай. Массо а тохар цунна дора, цуьнан дагна массо а даш, хӀетте а бен цо Ӏалашбора мел чӀагӀдаларх буьрса дарц. Стигал этӀо шен маьхьарца, хьийзи аьрзу хӀаваэхь, дуьнене а дохуш орца, самадохуш адамийн эхь. Кеманашна дуьхьал хӀуьттуш, аьрзуно шен битти тӀам, цу доьналлан тешаш хӀуьттуш, инзарбийли хийла лам. Байнаш лоьхуш шахьаш телли, къорчу дегнех етташ зохк. Лаьтте берзош мехкан кӀентий, дилхи, лилхи ненан дог. Нохчийн нанас шен кӀай йовлакх даьккхи барте кхойкхуш нах, хӀай къонахий, гӀовтта бовзий цу йовлакхан боккха мах. ЦӀурко тӀулг мила бакъо ло? Йо, бакъо йо. Дика йийшира. Дика йийши. Суна тахана баркалла ала луур дара, иштта геначу лаьмнашкара хьа а баьхкина тхуна дуьхьалчул тобанна. Шу Дала сий дойла, аша тхан дина сий Дала шу дойла, шуна Дела реза хила массарна, Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Массарна. ШолгӀачу тобане тӀаккха дӀакховдор ву-кх вай. Шхочо, тхан тобанан декъашхочо Данаев Имана дӀаюьйцур ю тхан нохчийн меттан хьехархочо Рашидова Хьафсас язйина стихотворени. Мискачу хӀусамашкахь са хьа ца бохуш, шайн ерриг вовшашна комаьрша йоькъуш, хьаналла къахьоьгуш шайн хӀусамийн кертахь, баьхна вай оьзда дай цхьатайна бертахь. Тийжарца мох баьлла, дарц хиларх хьийзош, суьйренаш хиларх цу дарцо цӀийзош, вовшийн чу листина, ларйина яц, кхерчара цӀе яйна, дай лелла бац, жима а, воккха а, цхьа а ца хоьрш, хьаша тӀе лацарца маьрша ков доьллуш, тишачу отийнеӀ таима йиллина, Ӏийна дай вовшашна дегнаш а диллина, вовшашца оьгӀазло, хьагӀ-гамо йоцуш, сингаттам тӀебеача, вовшийн гӀо лоцуш, хилла вай оьзда дай, доцуш цхьа хӀилла, ца лелла гӀиллакхаш, дицдина тилла. ЦӀурко тӀулг. ТӀулг била бакъо ю, цӀурко тӀулг била. Тхуна даггара баркалла ала луур дара хӀара передача цхьаьнатухуш къахьегначу Мусана, Заринина, иштта Грозный телеканал белхалошна. Дела реза хуьлда шуна. Иштта баркалла ала луур ду тхоьца кечам беш къахьегначу тхайн нохчийн меттан хьехархошна Эльсанова ПетӀаматна, Рашидова Хьавина, иштта тхуна чу са диллина Ӏаш волчу тхайн школан директорна Маллаева Салавдина. ТӀаккха баркалла ала луур дара тхоьца цхьаьна левзинчу тобанан декъашхошна. Дела реза хуьлда шуна, Дала сий дойла шун. Амин. Тахана вай бинчу белхан жамӀ а деш, вай лерамечу, сий долчу тергамхошка дош лур ду-кх вай. Тахана хӀокху хазачу бӀаьстенан дийнахь кхуза а даьхкина хӀара вай нохчийн мотт, нохчийн литература, гӀиллакх-оьздангалла долу, лаьцна долу хаарш довзуьйтуш, къовсам дӀабаьхьи шина а тобано. Шуна баркалла, Дела реза хуьлда, аша дика хаарш гайти. Цхьа тӀулг бисна тӀебиллалц, иза доккха хӀума дац, хӀунда аьлча шиъ тӀе ца буьллуш нисло наггахь, ахме ца юттуш нисло. Шина а тобано дийнна ши бӀов хьалайоьттича санна хили, хӀара ирсан кхане кхеран бӀов мел лекхаяьлла, цхьана хаттарна кхаран жоп даларна сов хилла дела. ТӀаккха нохчийн кхуза шу дахкарна эшар толарий иза дац, хӀунда аьлча нохчийн маттаца шу бала хилар, шу кхуза дахкар шу толам бу. Кхуза цкъа веанарг цӀахь сецаш вац. И хӀара чекхъяьлчи, хӀара къовсам чекхбаьлчи, финалехь тоьллачунна олуш бӀов ю, дечкахийна бӀов. И бӀов яккхалц юх-юха хьаэха йиш ю шу. ХӀунда аьлча шу бархӀалгӀачу классехь ме дац, моьтту дац? ИссалгӀа класс ю. Кхин шина шарахь дезаш ду-кх шу. Цул тӀаьхьа студенташ боху кхузана къовсало. Цундела тахана цхьана хаттарна жоп нийса ца нисделла аьлла, шайна вас ца еш, кечам чӀогӀа бе, нохчийн маттахь къамел дийца Ӏамаде. Шун ойла дика ю, нийса а ю, амма и нийса хьан йовзийта хаар дуй нахана, и мелла а гӀийла ду. Цундела шайн ишколехь тайп-тайпана мероприятеш ма хуьлу шу, даздарш а хуьлу, цигахь хьалакъоттуш нохчийн маттахь къамел дан Ӏамаде. ТӀаккха шун кхиамаш алсам хир бу. Иштта хӀара къовсамаш дӀаберзош ас гуттар а йоьшуш цхьа байт ю. И ешарца дӀадерзор ду-кх вай. Ша схьадаьлла шатарх йиц а йина, хьаьдда доьдахь лаьмнийн цӀена шовда, тӀулгаш юкъе шен хи кхача дина, эрна довр ду дӀа ца кхеташ хӀордах. Вай эрна да йиш яц, вай вай Ӏалашоне кхача деза, вай нохчийн маттаца, нохчийн гӀиллакх-оьздангаллица хӀокху дуьнен чохь даха деза, хӀара дуьне мел лаьтта. Дала цу тӀехь аьтту бойла вай. Амин. Алиева Зарине хӀара ду-кх тӀаккха дош. Вай кху чохь нохчийн мотт бийцарал совнаха, оцу нохчийн маттаца вай нохчийн Ӏер-дахар ду, Ӏер-дахаран куц-кеп ду. Цундела вайна вай истори хаа еза, вай фольклор, вай хилларш, лелларш хаа деза, иза вайна дицлуш лаьтта. ХӀинца шу хааршкара а вайна гуш ду, аша даьхна долу гӀалаташ тӀехула а. Цунна тахана шуна шайна гина-кх, шайна хӀун девза а, хӀун ца девза а, цундела аша иза тидаме а оьцуша, шайна тӀехь болх бан беза. ХӀунда аьлча вай метта цхьа а вогӀур вац, вай гӀалаташ, вай хаарш дуза а, вай гӀалаташ дӀадерзо а, хӀунда аьлча вай вешан, вай ваьш хила дан дезаш ду и хӀума. ХӀокху мехкан вай дай хила деза, дай хила вайна вай бух хаа беза, вай муьлш ду а хаа деза, цундела тест дита мегар дац. ГӀалара даьхкина ду-кх шу хӀинца, гӀалара 28-гӀа школера. Суна иза чӀогӀа доккха хӀума хета, шуца дика болх бина шу хьехархочо Адам, Дела реза хила цунна. Цундела аша шайгара хӀокху шай дахар дуй, иза нохчийн хӀуманца нисдан деза-кх аша, шаьш нохчий дуй хууш. ХӀинца суна чӀогӀа, шуна хуур дац моьттура аша и наьрсан, и гижо, жима наьрс, и шуна хаар со йоккха йира, и цхьа хӀума хаар. ХӀунда аьлча вайна хӀинца дукха хан йоцуш цхьа роликаш ю-кх гойтуш, арахьа йогӀуш ю уьш, хоьттуш кегий нах бу-кх, шу санна, шу баккхий хила мегаш. Цхьогал хӀун ю аьлчи, цхьанна а ца хаьа-кх иза. Цхьогал хӀун ду, хӀун ю ца нохчийга. ЧӀогӀа эхье, со-м хьажа а ца ло и санна долу хӀуманна. Тахана шу санна вай кхане ю-кх шу. Тахана аша шу хила дезаш ду-кх хӀокху мехкан дай. Цундела иштта хӀумаш хаа а хууша, Ӏама а деш шу хуьлий, вай Дала мукъалахь, вай нохчий хила дуьсур ду-кх хӀокху махкахь. Дала тӀаьхье беркате йойла, Бено Веданара аьлчи, хӀорша оцу нохчийн хӀуманна хӀо цхьа цӀена долчуьра хьабаьхкина а бу, чӀогӀа самукъа а дели сан кхара ладугӀуш, цхьа хаза кхеран жоьпаш цхьа мукъамехь нохчийн мотт кхарна хаарехь а, Дела реза хила. Вай хӀун дийр ду? Аьхки ю тӀейогӀуш, хӀорш болчу хьошалгӀа а гӀур ду вай, кхара и хьошалгӀа муха леладо а хьовсур ду-кх вай, Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала аьтту бойла шун. Амин. Дела реза хила. Дела реза хила шу шинна иштта хаза дош аларна, хӀокхеран дегнаш гӀиттарна. ТӀаккха бакъдолуша шина хьарчу тобано хаза дакъа а леций, вайна ма-гарра 200 хьал йоьттина а ю. ТӀаккха цхьа тӀулг эшарх эшам бац и. ТӀаккха аренгахь Ӏаш бара аьлла, вай гӀаларнаш яхь дӀалур болуш бац, хаза бӀов хьала а йоьтти, цхьа тӀулг башхалла яц. ТӀаккха Дела реза хила шуна массарна, дакъалацарна, чӀогӀа хаза а хийти. ТӀаккха вайн толам баьккхинарг, толам баьккхина тоба юха а йовзийтур ю вай. Толам баьккхинчу тоба цӀе «Ирсе кхане» ю. ТӀаккха Нажи-Юрт кӀошта Бено-Веданара юккъера дешаран школа ю. Дела реза хила, хьомсара махкахой, хьомсара телехьовсархой, хьовсарна, шу а иштта самукъадаларна, тхоьца хӀокхаьрга хьуьйсуш, ладоьгӀуш, Дела реза хила, баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.